Pronam ako. Lesson 1. Mising bíklung. Bornomala. Mising bíklungém anyikopé orpansutak. Akondé bíkta, capital letter, odokké anyidé bíkmé, small letter. Mising bíklungém bíkta élang bíkmé émna ludo. Bíkta, capital letter ajikdém ngolu sémpé airsi odokké poirsi. A, B, D, E, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, W, Y, N, G, ingé, N, Y, nio, ú, é, mogiar. Mising bíklungém yinyi lango kopé kadung. Édém bulum sé kekonso atkan bitung. Bíkmé, small letter dém sémpé airsuye odokké poirsuye. A, B, D, E, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, W, Y, N, G, ingé, N, Y, nio, ú, é, mogiar. Édémpé ngolu bíkmé ajik kídém sin poirsuye. Odokké supak gomuk. Short sound vowel. A, E, I, O, U, ú, é, mogiar. Édém bulum mugdéng émdo. Gomuk jug andéng, gomuk andén kídídém mugdéng émna ludo. Mogiar, long sound vowel. A, E, I, O, U, ú, é, mogiar. Ngolukké Misingpé gomuk pinyi kopé kadung. Talété édém bulum atkan bitung. Mukténg, consonant letter. B, D, G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, T, W, Y, N, G, ingé, N, Y, nio. Mukténgé Misingpé yi lanut kopé dung. Édém bulum mukténg émdo.